أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀаде щвараб гьаб сафар моцӀги Аллагьас баракат бугеб букӀайги. Сафар моцӀ баракат гьечӀеб моцӀ бугин абураб гӀаммаб халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб пикру гьеб мекъаб пикру буго. Гьеб пикру цинги гӀам гьабун халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб жо букӀиналъ дида гӀемерав чи дандчӀвана, дандчӀвалевги вуго жакъад къоялъги. Гьеб сафар моцӀалда аскӀов жив цо хӀинкъун, нахъе къан дагьав цо цӀодорго чӀолев. Ригьин гьабизе ккананиги, цинги дармилъги цо гӀиси-бикъинал жал гьарунаниги, кӀудиял бича-хисиялъул жал, кӀудиял дармил ишал, яги сафар моцӀ бачӀинегӀан жудоца гьабизе хӀаракат бахъулел, яги сафар моцӀ ун рагӀалде щвезегӀан гьабичӀого толел. Цинги щинаб халкъалъул, щинаб цинги миллаталъул, щинаб бакӀалъул руго гьединал, киналда абулебха, мекъаб пикру, цо жиндалъун мекъаб пал тӀамиялъул жал. Жодое хӀакъикъаталда хадур лъугьун балагьанани, хасго нилъер диналда жаниб жодое аслу гьечӀел, кьучӀ гьечӀел жал. Нилъер бусурбабазул мисаллъи сафар моцӀ бугоха, гӀам гьабун киналго бусурбабазул батичӀонаниги сафар моцӀ жакъад къоялъги гӀадамазул пикрабалъ цо лъикӀаб гуреб, баракат гьечӀеб моцӀ абун буго гӀадамазул пикрабалъ. ХӀатта жеги халкъияб кочӀолъгицин рехсей гьабулеб буго илъул сафар моцӀалъ гьавурав ахир арбагӀалъ ккаравилан абун, гьеб жо гьечӀоха, диналъул вацал, гьелъие кьучӀ гьечӀо нилъер диналда жаниб. Нилъер цинги сафар моцӀ батаниги цогидал халкъазул масалалъе гьез ригьин гьабичӀого тола май моцӀалъ. Цинги цо-цо улкабазда, цо-цо бакӀазда бугин рагӀана 13 абилеб цифра, 13 абураб цифра, гьелдехун батӀаяб цо рокьукъаб бер балагьи. ЛъикӀаб гуреб цифра бугин абунха жеги бицунеб рагӀана цо-цо улкабазда 13 абилеб этажгицин букӀунарила абун, гъоб гьоркьоб биччан тун букӀунила гъоза. ЛъикӀаб гуреб цифра хӀисабалъ дандчӀванха, пикру гьабун гъолъул. Цинги гьединго, мисалалъе, нилъеда гьоркьоха тӀибитӀарал жал руго, цо радал къватӀив вахъараб мехалъ, цо халкъалда гьоркьо лъикӀаб гуреб рехсей бугев чи дандчӀванани, гьеб жо жинде ишара бугин, жинде гӀаламат бугин къо битӀунгутӀиялъе. Гьебги буго халкъалда жаниб тӀибитӀараб жо. Гьединго, мисалалъе, сафаралъ вахарав чиясе нухдасан унаго жиндир нух къотӀун, чӀегӀераб кету анани, нух къотӀун борохь анани, сафар битӀуларо абун, хӀатта жеги рагӀана чанги-чанги чи нахъ вуссанин сафаралдасаниланги абунги. Гьединал жалгиха, цинги, гьединго, масалалъе, рокъоб рукъалда тӀад хӀинчӀ рещтӀин. Гьанже нилъер именно нилъер халкъалда жаниб дида гьеб бицунеб рагӀанаха чӀахӀияздасан, чӀегӀераб хӀинчӀ рукъалда тӀад рещтӀанани, яги, масалалъе, къаси бачӀун дур рукъалда аскӀоб, дур рукъалда сверухъ руз ахӀданани, гьеб лъикӀаб гӀаламат гурин абун. ГӀемерал жал руго гьединал. ЦӀолокьодул гъветӀ чӀварав чи, гьесул гӀумру къокъаб букӀунин абун. Гьел киналго жал руго жундуе цинги кьучӀ гьечӀел, аслу гьечӀел жал. Гьединал жалазда божизеги бегьуларо. Бусурбанчиясул ракӀчӀараб игӀтикъад кидаго Аллагьасе букӀине ккола. Сундулго ихтияр кодоб бугевги, кинабго дуе сафар битӀизабулевги, къо битӀизабулевги, цинги дур гӀумру, гӀажал цебе цӀалевги, нахъе цӀалевги, гьеб кинабго Аллагь вуго гьелда хадув вугев чиха. Гьанже гьеб цохӀого цо батӀаго нилъер заманалъ букӀараб жоги гуро, гьеб кидаго гъоркьан тӀадего бачӀунеб батараб жо буго, аслияб къагӀидаялъ гьелъул бачӀинги батулеб буго. Гьаб ислам бачӀинегӀан цебехун жагьилаб халкъалъул рукӀарал хутӀилал руго гьел жал, хутӀилал. Яги балагьанани батулеб буго нилъер гуреб диналдасан рачӀунха нилъехъе гьел жал. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Давудица жиб бицараб: «الطيرة شرك، الطيرة شرك، الطيرة شرك», лъабго нухалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб тӀират абураб жо ширк кколила. ТӀират абураб жоялъул магӀна Именно гьаб рагӀи щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀалтӀизабураб тӀират абураб рагӀи? Гьелъул магӀна ккола, доб гӀарабазул ислам бачӀинегӀан цебехун букӀун буго къагӀида, цо кӀвар бугеб, кӀвар цӀикӀкӀараб иш гьабизе абун гъол къасдалда ругеб заманалъ гъоз боржизе биччалеб букӀун буго хӀинчӀ. ХӀинчӀ квегӀихъе боржанани, гьеб буго дуе ишара, гьеб буго дуе гӀаламат, гьеб жо дуца гьабулеб иш гьабичӀого теялъе, гьелда баракат лъунгутӀиялъе. Квараниса боржанани, гьеб цинги гьабулеб иш гьабиялъе, гьеб дуца гьабулеб иш баракат бугеб букӀиналъе гӀаламат, ишара бугин гьеб абун гьединаб пикру букӀун буго гъозул, гӀарабазулха ислам бачӀинегӀан цебехун. Цинги гьеб жо ширк бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, гъолъул магӀнаха дуца Аллагьасдехун цоги чи гӀахьал гьави. Дуца гъоб гьабулеб иш, хӀинчӀ квегӀиса боржананиги, квараниса боржананиги батӀалъи щиб гъолъул? Гъоб дур ишалда баракат лъолевги, баракат лъоларевги, дуе гъоб битӀизабулевги, гьев кинабго Аллагьлъидал вугевха. Гьанже хадув гӀенекке, хадув аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ма минна илла». Амма нилъер вукӀунаро гьел цохӀонигелъ асар гьабуларев чи. Масалалъе, нилъеца рехсанщинал мисалалха. Радал къватӀив вахъараб мехалъ, радал авалалда тӀоцебесеб къоялъул байбихьуда дандчӀванани цо гӀадамазул гьоркьор рехсей лъикӀав гурев чиха. ТӀоцебесеб къоялъ батӀаго къад мехалъ, къалъув сахав дандчӀвани гъолъул кӀудаб къварилъи букӀунаро. ТӀоцеве гъов чи дандчӀванани, гьанже гъов лъикӀав гурев чиги вугелъул гъол цо асар гьабула. Асар гьабичӀого толаро гъолъ ракӀалъе. Гьединго мисалалъе, гъоб чӀегӀераб кету, щай именно чӀегӀераб кету? Нух къотӀун анани, дуе сафар битӀуларо, нух битӀуларо абураб щай гъодинаб пикру буго гӀадамалъ. Щай гурелъул, гъоб чӀегӀераб кетуялда хурхунги гӀемерал жал руго. ТӀоцебесеб иргаялда жибго гъоб чӀегӀераб кету буго къанагӀатаб жо, гӀемер букӀунареб жо буго чӀегӀераб, тӀубанго чӀегӀераб кету. Бихьизеги рокьукъаб букӀуна гъоб. Цинги чӀегӀераб кетуялъул ракьа кодоб бугонани, цинги вихьуларо абу гьединал жал руго тӀиритӀаралха, гъоб киналъго асар гьабула нилъее. Гьединго мисалалъе борохьгиха. Борохь батӀаго бихьизе, гьитӀинаб батани, кӀудияб батаниги борохь бихьизе бокьулев чи чан вукӀунев нилъеда гьоркьов? Гъоб киналъго асар гьабула, чӀегӀераб гъедуялъги асар гьабула, цинги къаси мехалъ дур рокъода аскӀоб бачӀун руз ахӀдараб мехалъ гъолъги асар гьабула нилъее. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асар гьабуларев чи щивниги гьечӀо нилъер, асар гьабула гьелъ. Амма, хадув гӀенекке, «Валакинналлагьа юзгьибугьу биттаваккули», кинниги Аллагьас гьеб дулъ бачӀинабураб асар гьеб кинабго бихьидал, гьеб ине гьабула дур таваккалалъ. Дуца таваккал Аллагьасде тӀаме. Нахъеги абичӀищха нилъеца, кинабго кодор ихтияр Аллагьасда буго. ЧӀегӀераб рузалда бараб жоги букӀунаро, чӀегӀераб гъедуялда барабги букӀунаро, цинги дур сафар битӀиялъе чӀегӀераб кету нух къотӀун ананиги, хъахӀаб ананиги, гьелъулги батӀалъи букӀунаро, таваккал сундулъго Аллагьасде букӀине ккола, гьеб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьеб сафар моцӀ, нилъеца жакъа сафар моцӀалъулъ бицунеб бугеб, сафар моцӀалда хурхун, цинги гӀемерав чиясул цо нахъе къан хӀинкъун чӀолеб къагӀида буго. Гьеб моцӀ баракат гьечӀеб моцӀ бугин абунха. Ну, нилъ тарихалде ракканани, хасго исламал тарихалде ракканани, нилъеда тӀоцебесеб иргаялда хал гьабе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе гьабураб гъазават букӀана Гъазватул Абва. Гьеб гъазаваталъ къурайшиязул гӀир каравангун дандчӀвазе арав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадвуссана, долгун дандги чӀвачӀого, дозасан хӀила-рекӀкӀги данде чӀвачӀого, сах-саламат тӀадвуссана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб цо мисал. КӀиабилеб иргаялда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хайбаралъул хъала, гьеб ккола жугьутӀазул букӀараб хъала, Хайбаралъул хъала, гьеб хъала бахъараб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир хӀакъалъулъ цӀар тӀибитӀараб, машгьурлъараб цӀар букӀана Хайбаралъул хъала, бахъизе кӀолареб, гьедигӀанги щула гьабураб, гьеб хъала аварагас бахъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кида? Сафар моцӀалъ. Ну, гьебго заманалъ цоги-цоги мисалал хал гьарунани, асхӀабзабазул гьоркьосан лъикӀа-лъикӀал асхӀабзаби. Мисалалъе, Хубайб бин ГӀудави абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, гьев чӀвана сафар моцӀалъ. Ай, лъикӀалги руго сафар моцӀалъ ккарал жал, квешалги руго сафар моцӀалъ ккарал жал. Элъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго гьаб сафар моцӀ буго гӀадатияб моцӀ. Жиндилъ баракат гьечӀеб моцӀ абун, цинги хас гьабизе ккараб, яги цо гьаризе ракӀалда ругел жал гьаричӀого тезе ккараб моцӀ гуро гьаб сафар моцӀ. Гьединго аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тӀирата», гьеб тӀират букӀунаро нилъеца цебехун бицарабха. Цо хӀинчӀ квараниса божун анани лъикӀалъе, квегӀиса божун анани квешалъе абун гӀарабазул букӀараб гьеб жо, гьединаб жо букӀунарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «Ва ин кана шуъму фи шайин, фа фиддари, вал маръати, вал фараси». Гьеб баракат гьечӀолъи абураб жо букӀунеб батанани, гьеб букӀунила рокъоб, гьеб букӀунила чӀужуялъулъ, гьеб букӀунила рекӀунеб жоялъулъ. Цо мехалъ чу букӀанаха, варани букӀана, хӀама букӀана, жакъа машина букӀинаха гьеб. Гьеб баракат гьечӀолъи букӀунеб батанани, гьеб сафар моцӀалдаги букӀунарила гьеб. Гьеб цинги хӀинчӀ квараниса квегӀиса божиялдаги букӀунарила гьеб. БукӀунеб батани гьеб жо букӀунила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб иргалда рокъоб. Щибалъул магӀна? ГӀалимзабаца магӀна гьабулеб буго, рукъалъул мадугьал лъикӀав гурев вукӀун. Яги рукъ дур цӀакъго къваридаб букӀун. Гьединго чӀужуялъулъ букӀунила гьеб. ЧӀужу цинги мун диналдасан, ахираталдасан дуниялдехун гьетӀизавулей, яги дуе бокьараб цинги лъимер дуе гьабуларей, гьединай йукӀунила чӀужуха, йукӀине хадуб абулеб буго аварагас гьединго рекӀунеб хӀайванги. Ай, дур къваригӀел тӀубалареб. Цинги дуе къваригӀараб къоялъ мун, гӀурусалъ абуни, подводить гьабулебха. Нилъецаги абула цо босараб жо, машина, удачный, неудачный абун. Гьеб букӀунатин, гьединаб букӀун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже хадуб гьаб сафар моцӀалда хурхун, цинги гӀемерал жал дандчӀвана, диналъул вацал, дирго практикаялдаха цо мисал рехсезе бокьун буго нужее. Дир хьул буго гьаб рехсарал, цинги рагӀарал чагӀазул азаб квеш букӀинарин абунха, щайгурелъул дица цӀарги рехсолеб гьечӀо. Гьабги буго опять-таки ригьнада хурхараб масъала, мисал. Дихъе диналъул вацас ахӀун бачӀана цо лъабго соналъ цебе букӀун батилин ккола дида гъоб. Жинца дила гьадинаб къо чӀезабун букӀанила ригьин гьабизе абун. Ва хеб залги ккун букӀанила жинца. Цинги жив гъоб мехалъ кантӀичӀила, хадур жинда лъанила гъоб жинца бертадул чӀезабураб къо, зал ккураб къо сафар моцӀалъ кколеб бугила гъоб. ВачӀан дихъав ургъалида вугоанхав. Жинца щиб гьабизе бегьулеб? Цебе бахъизеги рес гьечӀила, хӀадурлъи гьечӀила жиндир. Нахъехун бахъизеги балагьараб мехалъ, киналго къоял занят ругин абулеб буго ас. Дица асда бичӀчӀизабуна, диналъул вац, гьединаб жо гьечӀоха нилъер диналда жаниб. Мун расги хӀинкъичӀого дурго чӀезабураб къо жиб бугеб хӀалалъ те, ригьинги гьабейила абун. МукӀурлъун ана, жеги кӀиго-лъабго къо гьоркьа араб мехалъ нахъе кӀалъан вачӀана, гурилаха, доб ясалъул рахъалъги абулеб бугила гьеб сафар моцӀалъ кколеб бугин ригьинилан абун. Ну, балагьараб мехалъ руччаба жеги цӀидасан вагъаризавун вугоанха гьав пакъир. Гьабизе жого букӀунарищин абун вукӀана динав кӀалъалев. Дица абуна, букӀуна. Цинги магьари лъун вугищ цӀехана, лъун гьечӀила магьари. Гьебмехалъ дица асда абуна, дурго ракӀ гӀодоб биччан букӀине, вообще ригьин гьаби, бертин гьаб абураб жо ккола, магьариги лъун данде гьари, магьари лъей, гьеле гьеб ккола гьелъул аслияб жо. Сафар моцӀ бачӀиналдегӀаги магьари лъун те дур, гьедигӀан цӀакъ ракӀ парахалъулеб батичӀунанила абун. Лъунаха, дицаго лъуна гьезие магьариги. Гьединаб жо букӀуна, диналъул вацал, буго халкъ жаниб тӀибитӀараб. Гьеб жо мекъаб пикру буго, гьелда божизе бегьуларо. Гьанже гьеб сафар моцӀалъ, именно сафар моцӀалъ ригьин гьабиялда хурхун абунаниха, тӀоцебесеб иргаялда живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб хъизан гьабураб буго Хадижат ячинха, радияллагьу гӀангьа, сафар моцӀалъ. 25 къо сафар моцӀалъул араб мехалъ ячанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижат абун буго, ну, риваятал батӀи-батӀиса ругонаниги-ха, гьединабги буго риваят. Сафар моцӀалъул 25 къо араб мехалъ ячанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижат. Гьанже гьебни абилаха, гьеб жо букӀун батилин аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъи кьелалдейила абун. Хадубги халабе цоги мисал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго яс ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀабасе лъадилъун кьурай йиго сафар моцӀалъ. Гьеб букӀанаха уже гьижрияб тарихалъул кӀиабилеб сон. Гьанже гьелда хурхун Ибну Касирица жиндир тарихаб тӀехьалда хъвалеб буго: «Ва амма ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, фатазавважагьа ибну гӀаммигьи ГӀали ибну Аби ТӀалиб, радияллагьу гӀангьу, фи сафар». Гьей ФатӀиматин абунани, гьей ГӀали асхӀабас лъадилъун ячанилаха жинца сафар моцӀалъ, гьижрия кӀиабилеб соналъ, ва ФатӀиматица ГӀалие, радияллагьу гӀангьума ажмагӀин, гьалги-гьалги лъималги гьарунин абун Ибну Касирица гьеб жиндир тарихалъ тӀехьалда рехси гьабулеб буго гьелъул хӀакъалъулъ. Гьанже гьеб жо сафар моцӀалъ гьабураб ригьин баракат гьечӀеб букӀуна абураб жо букӀараб анани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб иргаялда жиндирго яс гьедин кьезе йикӀинчӀо. Гьеб нахъе бахъизе букӀана яги цебе бахъизе букӀана. Гьединлъидал гьединал жалаздаги божуге, диналъул вацал, гьел, мисалалъе, хӀатта жеги рагӀанаха гьеб вообще гьабизе бегьуларили гьеб моцӀалъ, сафар моцӀалъилин абуна. ХӀарам гьабиялде гӀунтӀухъе дигӀанги цӀакъ гьелдасан рикӀкӀачӀолел. Цинги, яги гьел карагьат лъикӀаб гурин абун абулел чагӀи гьездаги божуге, гьеб жо нилъер диналда гьечӀеб жо ккола. Гьеб буго кьучӀ-гьечӀеб жо, нилъер дор ислам бачӀинегӀан церехун рукӀарал, цинги жагьилияб заманалъ рукӀарал хутӀилал руго гьел нилъехъе щварал, яги нахъеги абулеб буго, чанги-чанги жакъа нилъеца нилъер диналъул жо бугин абун гьарулел ругел жал аслуялде раккун, тӀахьаздасан хъищун, гьел хвел-хобалда аскӀоги, ригьин гьабиялда аскӀоги, гьелъул цо чанго-чанго жо батулеб буго нилъехъе бачӀараб батӀияб диналдасан. Нилъедаго лъачӀого нилъеца гъоб дин абун гьабулел ругел. Гьанже цинги сафар моцӀалъ букӀа, хутӀарал цогидал моцӀазулъ рукӀа гьарулел ригьиналги хутӀарал ишалги Аллагьас гьезда баракатги лъеги, Аллагьас нилъее нилъерго дин тӀалаб гьабизе, диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.